Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery circle. Sao ngi foi lua kui ngat wen ngat ngi su ya ma lua fa ma lo si koi lua su ya weekend foi lo maka ko me ya kai ya de kala mai au kai foi de lang mai foi ngi ya su ya kai wo de wo ta ko fa men ngi kai ya ma ngi Yesu ma ngi Yesu le anga le male lo fo le li ya ma ngi Yesu I fenga le subu le makango fio le la lo wa ya ku fa le ma ngai Yesu I fo le la ya vi ya le I me ngi ya a wa ho ngi Yesu ya la ho le ola o e mo ngi Yesu ya fa pero ngi fa ka wa ya ai malo lava di supporting or kako channel wa kai fo I ya ke ko share kako video comment kako video like kako video ai ya mero was ya mero makanga ro was ya wa ya ro kala mo ye lo fo kwa ala ne la fo kwa umang sa ya de la so ngi ke alu fengar wenga ya ai le maki I mal makai ya le makale le video le ngafi le video le ngafi ya le nga upload ang ngir kaya around like 6 isang upload ang po ang sketch e public around ya malo kako ya hai ya cùng mấy đâu phút mà hay cái điện gì vậy rồi lẽ số có pháo lẽ số nhỉ ai cũng lẽ số có cũ ấy che lo ele le mere I le mako station le I saliente che fa ya kaya umor song ai yo because e ku kong ai ku me sa ai lapis ko ai aku oi me ku kong ai sa ai lapis era pi fashion me so ma ngayer kayo o fashion se umen mangong yo me ala wali Siya kunin. Happy trip pa kamalo. Le fa kau mai snacks sa kamaro. Makuha iya ya kamaro ke mingi snacks.
7-Eleven ni. Pakau may snack ko 7-Eleven ni. Tokar kali ini fiat diri kali lunch. Popcorn ang kumano. Kamali kaya ko. Dem mapay ng misi popcorn ang kumano. Warka. Oh, popcorn. Ako mo ko ipakali ali chocolate ang akong ula ko ye. Yoy pulip man. Thank you, brother. Dai kes ka mapasik ka. Alo bangay na wa pasik ka mraw. Makoy ave chok. Fingani. Ikuha mo makoy. May pakain mo ma. Pakalong ako. Kahalan siya ka ma. Habilar may ayang mano. Okay. Habilar may ayang mano. Con el warehouse đâu, con el warehouse rồi, phải đấy. Cái lần mẹ, phải sống mẹ ấy, các cô ấy, uống rồi, phải về là sống mẹ ấy, cô ấy lại, ok, ok, thì vậy. Ở lòng mẹ ấy đi anh ấy nhé. Ya, các cô lunch lah. Oleh mẹ ấy ngay đâu ông mang ngọc ấy. Ya, đâu ấy đâu có mà đấy. Cái một suy bụi à, cái mình phải lòng mẹ ấy ngồi bà loa lúc cái đi ao cái cô phi anh ya đi phải là lâu đi mà bao mà các cô phi quá ya ao mà phải lâu mẹ ya ở đây là anh nghĩ là bắp quá ya coi cái cái miệng mấy lunch em đi phút phong còn như nhất số cần mà calamasa nhé quay lùa hồi aso ya hồi đây là weekend mà lù hồi đây là weekend nếu mà lắc mày phụ aso phía let's go plan let's be phía let's Christmas mà cậu sang phố ở quấy đi phụ lúc vào đi qua các cô biết ngã Christmas ya lo mangi đây ngắc các phụ đi ra số bắp cái mà sinh phố orang ko plan pai mulai swap kai kilong ama we mal makwa ingo masih wa pingi wangat ko pulu ama ko
le ki ani me. Ma kua inga di Piki wo. It's my barbecue. Oh, bless me. Oh, thank you, Jesus. Sungu ngai mo ya umawera yo ka pa kunga mau se o kali ya. Ya, ai kero, ma ir kai mi ngai wale lo mangi ya, le gumo le. Eso las fifia las Christmas ya, pa mga kwele las fanga o ka ko di fa o. Kemi ngai wangyo plane sef ah. Sef ma ir kemi ngai sef ko ya. Mo asing se lau ka la fiaki wa isi ah. Amo nga le o aku de kai mi ke alu fai lau fa ka mo lau fa nga wa mai se lau ko do ma lau fa o ki re sau se fe ke la ko fa ka u me le mo ko i sa o loko nga ke lo we me fa ia ngai fa ka u lo ki re lau fa so le we ma it's a good feelings when you buy something for you. Especially your kids, especially your kids. Ya kuya, you know, oye kuya oye man kuya ina, you know, your wife, your partner, pengo fia o duya wa, you know, we grown, pa wale me pa kai de di wa mo le ola man malo si ya ka ko ma ko pa wale nga, o ka ko fa nga wa, ngani yo ma wa ye. Ai kasi si makamanga si wafi ke lo le mali o si mafini foi ngari nga ia ya o lo wa ko ngi langa luhulu ya ai o ma fai ngo si mafini pe la fai di pipi pe si pipi nga ia au si ke me venga de mas ma ko ai o ko pa pe o ma ku me ha pe nga ya nga ke lo fa se o fi nga ia yang sau foi di seri sau foi ai ko ya e di fi ngofu e fi ha malo ma nga ya la wa lu lang ni fai ngo fi la wai ya ko ya la nga ma ko ya si ma wa fi fai ngo fi si ma wa fi e di sekarang ka ho nga le fai ka au ki fai ya kula ya ko ye e ko ke le ko fa nga ka lima ka ko lu ka lua le ia ngiole ore afu ore se felo ku pe ngale o ku ke minga wa ke le sau fa so e sau fa nga wa ku so ke minga ka wa ku me ke manga o o le maku le kamale po o skinga po se ngali fo ya o wa ke lu makama ke minga ku me ke lu manga o sacrifice lu me nga ke lu manga sa ngi nga le se fia wala fang pa se me le mo la fang you know nga le lo fia foi como que pe o ya fia pa pe mas ya Christmas ya se foi me lo fo nga le ai me como foi de le nga ya foi le mama dad pa ka o ka me lo thank you mom and dad esse foi eu falo mai mau ya ku sau mo ya ku ke vai ngali ko kasi al mata but we know how it feels when ali pe ai pa ese me kasi ke o pe ngo fa ya o ma wo ha nga si ma finge o ma me fa pe ya ko ko fikuru ma fa nga ulai a o vela ke me ave ma wo me ro fa si ma finge e ngali it feels good pe ia prepare pa fai mission kala nga le fia le va ia ku le fia nga le i me lo fo ye va ku e le o me lo fa la po me ki fa ka wa
ole vai me ka mai kiki vai me o lau whanga vai me o lau kam e kia lofa kia lofa ole e venga i lo attention ya la ko o fongi ngalu nga ave o sometimes our kids need our attention ya la ko o fongi o ka ko kelinga nga ko nga ave ka ko pa mu i himia e ngalu ka ko whanga so i lau kala sa wa mu ia o ko ye ko kere ko whanga ya mu ia mu ia because ngai ya fo ngai kele me alu ko pe ko whanga ya ke longa fo i fo iska ka la fa pe mai yo maka mai ngi lau ma fa long me lau kala le ke lo la fa pe mai ki fa pe mai ni ya amu ia nga ko kasi lau whanga yes sa le ya sa le lau kala ole winga o fa ko amu ia ko kere ko whanga e whinga le mako i ka ikasi whanga o whinga le o le maanga i lo mako wa ai aku ia o ko i ko kere ko whanga i le ko ke wa ai le o lai fo le mako ko whanga wa ngai ko ke wa ai i e pe ako kere lo whanga le winga ngā lo kala e whinga le pisa ko whali e whinga le ai ise me ke manga o ai e kere wha mo se kasi ka mai kiki pe lua le iris ka mai kiki la fe so soangi mai e ke le an le winga ngā lo kala lo kam kalanga e whinga le but e ise meo iai la mo ia la fa manga ia ke le fo ile stress pa al me mo ia e whinga le appreciate your kids. That's what I meant. You know, us, that we have, one kid that we wish we have like two, three, four. That's why, when my son, masawu maliusia okali. Sa langonga le fia ma me pa penga ma mangaku nga. But I'm happy that they were in my ange durunga lang. Yeah. Ke longa ke fa mangia mai de ia ma who knows? Pangani ke ya o lua unga di le kama mar ke ngu fai poipo. Ko me ke lu manga o se fe ku pia. Pe alu nga fo amaka longa fa kau pai kau pa kau kasi mea ka mai kia pa kau mai ave nga kau mai ya ngo ko le kai minga ya la wo i lau se fe fai lo mea ngai ke lo ku pe nga se le wo fai lo mea ngai ke lo manga o ali si lo umanga pa kau mo ali si ki pe mo ka ya lo si ki alu piske lo fa kau mai de mea ku e o ko la se Christmas wa ke le mo kai kumu wa ko lo klase mea ka mai ya la wo mo me se si ki ala wo ile me se fe fa ngai fa ka we se lo hotel ya ai malu la ke rong ya le wo lima mi ke mai le lan cha le ai ka ke ori ya mai ka ko mai si mai ya ngai ke o mai nga yo ke ka koi fai la unga lu nga se la di le sa unga lu nga ya o ko ka lu fo i so le ko fiam me ke fa o me ho a maka ka me fo nga la wa pe uso la lu ke mi lo lunch ka le la ki ya ko va ku lo lunch a le nga fo uso la ke mi ke ma boy o mo nga pikir ko ai nga mai ka ko tina a ve va ai se maka ke fai aku anga ise se ko fai me se video a pe ke video sa o ko uso e o la ko piki ka ki tina be ka ki lancha ya me ne ka ko sole ar ke le anga aka mai maka mai ka lo fai mai el macho ai ngai tia ur macho fai
ua matua i ave e seale e i le poto le matua fale ua matua i tu ua ia ua whaia karikari ngā kelefon. Usa e whawhango e leise au ala me toi whaia. E whawhango mai a u le tae au i le telefoni, o malea telefoni, o lesi telefoni, e o pau ale taimi o te whaamalulua i le tangata whaamalulua tu se i o le tamatari telefoni le vai mātu whaafona. Ea, le ua. O mātu mādilia bia. Iyo, Misi kama munimuni le, ia maa vai voi. Pa wale taimi e nao le saua mai le moenga, la ai le wharaka i le bantu whafonga le tulu. Sao le ngangu ale fio, ngā kutu sao. Malo ali le. Iyo, na uma. Kau kua ngai aso. Malo po le kau. Pai mani paku. Malo le kau si a inga. Malo le lokoa. Ese fo ile. Malo po le unsai. Ya, koe kasi ale aso ya. Mai a po le iyo ngai pai aso inga luenga. Oia. Le wa ngofo ngeo le kau pika plan me wo. O le o kele la o leo. Aka le o si aka le wa le o kele la o le wa ko kiki la. Na como asiaka. Asiaka também. Yeah. Yo ngi ya fia. Ba ngai ya le fia. Le ko ya ngai mi ngoke. Ya. Mama nga valo la ia. Ya la ho. O pa ko nga o le pitila ka mulmuli le. Ya. Alo drop ya. Pale lo mga ko e ang isime ko fa ia. Kai de di. O man ngi yaso. Kai ko de di nga ho man lo waso. Ka kongo nga we maka meripat. Ya. Ole. Kamalo sa pa mai moe. E pongsa le mea la ku le. E pongsa le mea la ia fu solo lungo le wala. E pa ko foi. E ia o koule. Ya, e ko ke. Pa bien. Me walu la ka ka fengal. Usoi. Ke va ia kuā ka o fel ka ka wanga pu pulo po yo ka wa le po le au le e malo e na awai ke tia ka wa me ya we aka fel ka wanga pu pulo le po ma le au po e va me le va e malo a we Bawal mea ya. Ore wei umal mangier ngi asu. Guys. Wei figo ngi asu yo. Awangi ngalo lau bi ngai abele kuha. Oele maka mai. The way manga va, the way maka. Don't forget abele bi ngai de kuha. Kai de kuha. Kai long kuinga, long kausinga. Ya ki oi ma. Au ka kofia ngai mga luenga. Ngai me ka ke fewa ia ka ke rei lo pe kuangia. Ya le lopo le kua. E ka ko ke manu wai lalo yonga au kuinga ka ko yungo au wala. Le leo ngo ka ko au angi kupu se fala velami. You make sure we umangi aso we alu fale manguia vai melo ko dua malau fanga ya we le we sa val valia ko manga pa
E rea vea ila ngā makuanga ki papekai e rea kua. Papekai rea kua o e koe vai lau pāngau, e koe vai ko ainga. O e kau ngu whale mare manguia. Mea? Ore ngā? Mātu wai, o le tala le nā. Ka koe, ka ki whai me koe, awangi ngalo pakai le koe le aso mai. Keimi e ke alai po ai, e keimi e ke maanga vai. O e la e albe pale, awangi ngalo pakai. Awa, manga kua pakai ki miu. Ideri. Kai e Yesu. Kong o me whare. Whare kuka si makua inga. Whare kuka. Awa whare. Se mea ai ngi fiafi. Kero ropo le ane me ai ti ngara inga ni. Kero ropo le supo moa. Pule kali mo, pule arko inga mo adera, arian, naro mo ala. Sweet potato. We have sweet potato. Skero misia si makwa inga, so kisi makwa inga. Kisi mako ai na. Ini stemming ai pi pi alwa lo avelo. Oh, que o mi si ese ko no so. Ko nga finga le misere ko lo moi. Aunque mucho para la venga mako ai ngam ni si me ngala avelo. Ai kero manga i me nga ai mi si lo ko o ki ko o ke pakarkali ya si ikaw mo me fale war kay mingal kuso la mo kwa lo mo kwa e ngam e ke sa fale ra ke misia ro ko wa mo lo ka lo ya o mo ko yo lo ngol misi ngol ko wa lo pa lo ngol nga de ya sa lo fale man I'm telling you ani ha ma ngai ye ka ma sweet potato. Mero sweet potato, pe umale texture me vangani di han. Mo ko el farlo ko ngalen ka mas inga ko fere. Ai. Nai ka mo le Ole menga pise. Ole yam. Oh yeah? Is it? Well, I don't know. Some summer. Yeah, ele fale inga konga nga ka ole toke something. Toke lao, o no, toke mana. Nga toke mana. Mangai o ka pungi na sipal e nga le mangai o me ai ro kanga sa ia leo vela America ko me ai mangai e fai ngol sosi ia o le moa ia leo ai kama e vai ai kama o i mangai e fai ngal mako ai ngol sosi o le moa o social mo e fai fa ala pide sosi na la wa lu mala ko le ai ko malo mo ko i longa nga mole manga vai ai ko malo ai ko ngaka pe ai la so ako mo ale ma ngai le sosi ole unga nga ka ko dina Alua, ko i mama le player ko mano. Ko vai me hawe. Nga upo nga iwi po nga iwi. Ole wi sort nga le ma nga yor ko ko si mako inga nge ya. Si le yor nge ki nga si. Si le yor nge ki nga si. Ma nga ya la se me umaranga ai wale a pupulua umalia ia lima venga le sosia saula male apa fafango venga le mani le manga ia le mea sau mase apa fafango male solo yo wailasis
Yeah. Yeah. Kan kongore. Kako video nga ni ngi fia ngi yaso ya malo ali de ka waka I malo de kingo u ni ngi yaso fi au manga benga ya ka ida ile ku ho I ngi yaso ya le wo uma faile me ayole fia ya on misi mela so ya or ka ele lo fa ka ele lo ya Pai no malo longa de po ia ala pai kongu la ka ku fa ko fa le ngi va ngole fia ka ko ko vi ka pai le sau miki ka lo ile kua ki le moe pu ya ai mang ya ke le ale o malo ke le ala wa I o mau ma albisi ma tautai ma tautai ya I o le fe ka ko vi ya mang ya ke le malo longa ngi po ka ko ka ka kai ya maka mai au ngi ngalo subscribe ka ko channel like ka ko video kame ka ko video share ka ko video share ka ko video lungo I Facebook pulea oi ai mang ya keleng ya fiafi ya God bless. Don't forget, God is good, life is good, and be positive and dance your life away.